Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо аԥыза-министр иҳәеит, иахьазы Шьамтәылатәи аҳәынҭқарраҿы иҟоу ауадаҩрақәа ԥынгылас иҟамҵакәа Аԥсныҟа раара ахьалыршахаз гәахәара дула ишрыдыркылаз атәы. Аԥсны ауааԥсыра ахақәиҭра аагаразы амҩа хьанҭа ианысит, иахьа Шьамтәылагьы ахақәиҭра амҩа ануп, акызаҵәык атеррористцәа шәыриааироуп, уи азы алшарақәа зегь шәымоуп, иҳәеит иара. Шьамтәылатәи апарламент аделегациа ахада ҭабуп ахылҳәааит Шьамтәыла аганахьала Аԥсны анапхгара иҟарҵо ацхыраара. Аԥыза-министр изеиҭаҳәан иахьатәи аамҭазы Шьамтәыла иҟоу аҭагылазаашьа атәы. Ҳтәылаҿы ицо аибашьра зыхҟьо жәларбжьаратәи атеррористцәа роуп. Урҭ раԥыхразы иҳадгылаша аҳәынҭқаррақәа рацәоуп, усҟаноуп алыҵшәа аныҟало ҳәа азгәалҭеит аделегациа анапхгаҩы. Шьамтәылатәи апарламент аделегациа Аԥсны раара даараӡа ҵак ду амоуп. Ари раԥхьатәи шьаҿоуп, ҳаԥхьаҟа аусеицуразы ҳәа азгәеиҭеит аиԥылара аихшьаала зуа аԥыза-министр Беслан Барцыц. Аԥснытәи аделегациа Сириа иҟоу жәларбжьаратә ацәыргақәҵа иалахәын, уа аиԥыларақәа аҩаӡара ҳаракны имҩаԥыргеит ҳхаҭарнакцәа, насгьы ааԥхьара рыҭан арахь иааразы, ҳара ҳныҳәатә усмҩаԥгатәқәа рхы аладырхәразы. Аха ара аныҳәатә усқәа рыдагьы убыс ацәажәарақәа ҳабжьаҳҵеит, ҳаибабара, ҳаусеицура алшарақәа рацәоуп, иацаҳҵароуп. Сгәы иаанагоит, иахьа уажә ҳалаԥаланы алацәажәара иашам, аха абри дара рганахьала ахьыԥшымра ҳауратәгьы аҭагылазаашьа аԥаҳҵаратә алшара ҳамоуп ҳәа избоит. Сгәы иаанагоит, иахьа иҟоу ауадаҩрақәа Шьамтәыла, убырҭгьы дук мырҵыкәа иаангылап, аибашьрагьы иахсыӷьуеит, аиааирагьы ргаратәы алшара рымоуп. Аиԥылара хыркәшамҭаз асасцәа аминистр ҳамҭас ирҭеит 19-тәиу зыхә ҳараку акәалаԥ. Иара уи аҳәынҭқарратә музеи ҳамҭас иаиҭеит. Фатима Гергиаԥҳа, Нисфа Рышԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.